Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Welcome, welcome. Friday evening services, Bethel congregation in Baltimore. Welcoming those joining us here tonight in the Berman Rubin Sanctuary and those joining us online via Bethel's Facebook page or the YouTube channel, our YouTube channel. Welcome, welcome. Shabbat Shalom, starting with Kabbalat Shabbat. Cantor King, if you would take it away. Page 12, Yedid Nefesh. Yedid Nefesh av harakaman, meshoch avdecha el retzonecha, yarutz avdecha. Kemo ayal ishtakav la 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 mul hadarecha terav lo ididutcha Minofetsuf la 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 vekoltam la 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 la. On page 95, Psalm 95 on page 22, Lechuneranena. Lechuneranena ladonai, naria letzori yishenu, nekad mafana betoda, mizmirot naria lo. El gadol Adonai, umelech gadol al kol Elohim, asher beyado mekre aretz vetoafot harim lo, asher lo hayam vehu asahu, veyahavesh et yadav yahatzaru, bo nishtachave venikraa, nivrecha lifnei Adonai Hosenu, Ihu Eloheinu va'anachnu Amarito v'tzonyado. Hayom im b'kolo Yishma'u, al takshu levavhem kimriva, keyom masaba midbar, asher nitzuni avotechem, bechanoni gamra ufa'alim. 40 שנה אקוט בדור, ואומר עם תועל לבבהם, והם לא ידעו חכי, לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי, לכונרננה, לכונרננה, לכונרננה לאדוני. We'll turn to page 24. The 96th Psalm.
שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומחולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, איי איי איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, באדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני משפחות העמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לקצרותיו, איי איי איי, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כאילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בעל תימות, ידין עמים במששרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, עירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, איי איי איי, אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, la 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 la. You know the words. La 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 la. We turn to page 26, to the bottom of the page, the end of Psalm 97, Or Zarua. Or Zarua Latzadik Kol Yisrael Simcha. Or Zarua Latzadik Kol Yisrael Simcha. Or Zarua Latzadik Kol Yisrael Simcha. Kol Yisrael Simcha. Or Zarua Latzadik Kol Yisrael Simcha. Kol Yisrael Simcha. La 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 la. Or Zarua Latzadik Kol Yisrael Simcha. Or Zarua Latzadik Kol Yisrael Simcha. We now turn to page 28, Psalm 98, from the middle of the page. Zamru l'Adonai bechinor, sing to the Lord with the harp. Zamru l'Adonai bechinor, bechinor v'kol zimra, bechatzotrot v'kol shofar, hariu lifnei hamelech Adonai. Yiram hayam umlo, tevel v'yoshveva, neharot imcha uchav yakad, harim yeranenu, lifnei Adonai kiva,
כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק, ועמים במישרים. ירם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות ימחו קו, יחד הרים ירננו. We turn to page 30 at the bottom of the page, to the 99th Psalm, Romemu. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. We'll conclude our Kabbalat Shabbat service with Mizmor LeDavid, Havu LaDonai. What's the page number on that? 34. I'm glad some of you are following along. That's wonderful. Havu l'Adonai b'nei elim, havu l'Adonai kavod va'os, havu l'Adonai kevod shemo, ishtakhavu l'Adonai behadrat kodesh. Ol Adonai al hamayim, el hakavod hirim, Adonai al mayim rabim, al mayim rabim. Kol Adonai b'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et arze halvanon, Vayarkidem kemo egel Levanon veSirion kemo ben re'emim kemo ben re'emim. Kol Adonai kotzev lahavot esh, Kol Adonai yakil midbar, yakil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yekolel hayayot, Vayekesov ye'arot, Uvehekolot kulo omer kavod, kulo omer kavod, kulo omer kavod. Adonai lamavul yashav, vayeshev Adonai melech leolam, Adonai oz le'amo yiten, Adonai yevarech et amo v'shalom, et amo v'shalom.
God blesses his people with peace. We're going to continue with song, page 823, Yom Zeh LeYisrael. Yom Zeh LeYisrael Ora v'simcha, Shabbat, Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zeh LeYisrael Ora v'simcha, Shabbat, Shabbat, Shabbat Menucha. Zevita pikudim b'ma'amad har Sinai, Shabbat u'moadim l'shmor b'chol shanai, la'alot lefanai maseh ta'ucha, Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zeh LeYisrael Ora v'simcha, Shabbat, Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zeh LeYisrael Ora v'simcha, Shabbat, Shabbat, Shabbat Menucha. Hemdat halevavot le'oma shevora, linpashot nikavot nishama v'tera, min nefesh mitzera yasir anacha. Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zeh LeYisrael Ora v'simcha, Shabbat, Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zeh LeYisrael Ora v'simcha, Shabbat, Shabbat, Shabbat Menucha. We pause at this time in our service to remember with reverence the yahrzeits of our beloved departed that are observed today, the 6th day of Tevet. Selma Osterlitz, Gertrude Brownstein, Mary Foxman, Hilda Goldstein, Cecil Klein, Sarah Mandel, Dorothy Evelyn Rosenberg, John D. Rosen, Pauline Schnapper, Doris Triff, Jerome B. Trout Jr., Lillian Wasserman, and Nathan Zeller. Zecher Tzadik Livracha, may all of their memories always be a blessing. And will those people who are in a period of mourning or observing a yahrzeit please join me in the recitation of the Mourner's Kaddish, page 124. Yitkadal v'yitkadash shemerabah, Bi'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei, B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael, Ba'agala u'v'zman kariv v'yimaru, Amen. Yehi shmei ra b'mevarach le'olam ol me'ol maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shemeda kudasha b'rechu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran v'alma v'yimaru, Amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimaru, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'yimaru, Amen. May your loved ones' memories be a blessing. We turn now back in our Sidurim to Le Chadodi, which can be found on page 38. Lecha dodi liklat kala la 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 la, Shabbat nikabela. Lecha dodi liklat kala la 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 la, Shabbat nikabela. Shamol v'zakol v'dibur echad, ishmianu el hamyuchad, Adonai echad u'shemo echad.
לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת מכוון אלכה, כי היא מכל הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומיצי מתוך כפיך, רב לך שבט וימק הבקע, והוא יחמול עלי חמלה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, בשבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, בשבת נקבלה. We turn to page 40 and we rise for the final stanza. Boi בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי כלה, בואי כלה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, לה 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 לה, פני שבת נקבלה. We remain standing as we extend our condolences to those of our community members who have been bereaved over the past week. This week, we extend our condolences to the family of the late Valery Statistki and to the family of the late Polina Tarchina. Zecher Tzadik Livracha, may their memories always be for a blessing. And we turn together in our prayers to extend the traditional words that we extend to mourners on page 41. Hamakom yinachem etchem betoch sha'ar avalei Tzion v'Yerushalayim. May the Holy One who comforts Israel grant you solace in your bereavement. We remain standing and we turn to page 50 for the Baruch. Bareku et Adonai Hamelotach. Baruch Adonai HaMevarach Leolam Va'ed. We are seated. We turn now to page 51 for our responsive reading, which will be done by Scott and Amy tonight. Come on up to the middle. Praise are you, Lord our God, ruler of the universe, whose word springs from dusk of the evening. Your understanding regulates time and seasons. The stars above follow their appointed rounds in response to your divine will. You create day and night. You alternate darkness and light. You remove the day and bring on the night. You separate one from the other. We call you Lord of heavenly hosts. You are our living God. May you rule over us as you rule over nature.
Praised are you, our Lord, who brings the evening dusk. Amen. Amen. Yom umevilayla, umavdil ben yom uben layla, Adonai Tzebaot Shemo, El Chai v'kayam, Tamid yimlok alenu leolam va'ed, Baruch atah Adonai, Amari v'alavim. Page 52. Ahavat olam Beit Yisrael Amka ahavta Torah u'mitzvot Chokim u'mishpatim Otanu limadta Al ken Adonai Eloheinu V'shakvenu v'komenu נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברתם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך. We are seated and we continue quietly on page 56. והיה עם שמות. Joining together in the middle of page 57. Therefore, keep these words of mine in your heart and in your soul. Bind them as a sign upon your arm, and let them be a reminder above your eyes. Teach them to your children, speaking of them when you are at home and when you are away, when you lie down at night and when you rise up in the morning. Write them upon the doorposts of your homes and upon your gates. Thus your days and the days of your children will be multiplied on the land which the Lord promised to your ancestors, for as long as the heavens remain over the earth. Page 58. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל. אדוני אלוהיכם אמת. We continue on page 63 with our responsive reading. Before that, continuing on page 60 in the middle of the page.
ומלכותו ברצון קיבלו עליכם משה ובני ישראל לכאן הושיעה ושמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה. מלכות יקרה ובנך, בוקע ים לפני משה. זה אלינו ואמרו, זה אלינו ואמרו. אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. We continue with our responsive reading, which Jason will lead us in tonight. Help us, O God, to lie down in peace, but teach us that peace means more than quiet. Remind us that if we are to be at peace at night, we must take heed of how we live by day. Grant us the peace that comes from the honest dealing, so that no fear of discovery will haunt our sleep. Rid us of resentments and hatreds which rob us of the peace we crave. Liberate us from enslaving habits which disturb us and give us no rest. May we inflict no pain, bring no shame, and seek no profit from another's loss. May we live so that we can face the world with serenity and with grace. We feel no remorse at night for what we have done during the day. May we lie down in peace tonight and awaken tomorrow to a richer and fuller life. Amen. ושמור צאתנו ובואנו לחיים, לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Page 64. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. Page 66. יתגדל ויתקדש ברבה, Amen. ועל
alma divrach irote ve'amlik malkute v'chayekon v'yomekon uv'chayed kol beit Yisrael b'gala v'zman kariv ve'yimeru amen Yehi shmei Rabba mevarach Ve'olam ulal me'almaya Yitparach ve'yishtabach ve'yitpar ve'yitramam ve'yitnaseh ve'yitadal ve'yitaleh ve'yitalal Shemeh dekudesha briku Leila min kol birkata ve'shirata Tushbekata v'nechemata damiran me'alma ve'yimeru amen. We rise and we turn to page 69 for the Amidah, which is recited quietly in the evening. Page 69 through page 76. Shalom Rahav al Yisrael Amcha ve'al kol yoshvei tevel Shalom Rahav al Yisrael Amcha tasim le'olam Ki ata hu melech Adon לכל השלום, כי אתה הוא מלך אדון, לכל השלום, שלום רב על ישראל עמך, ועל כל יושבי תבל. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל, בכל עת ובכל שעה, בשלומך. שלום רב על ישראל עמך, ועל כל יושבי תבל. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם.
we are seated and we turn to page 80, Vayechulu Hashemayim. La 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 ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם ויקל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות la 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 איבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. Continuing on page 82. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מקיים מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניע לעמו. ביום שבת קודשו, טבעם רצה להניח להם, טבעם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעין הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה, לעמד ושני עונג, זכר למעשה בראשית. יתגדל ויתקדש שם רבה, ילמד יבדק חירותי וימליק מלכותי, וכיכונו בימי כונו וכיד כל בית ישראל, בגלה בזמן קריב וימרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם מעלמיה. יתברך וישתבח ויתברך ויתאמר ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי לקודשה ולכל אל אמין כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונקמתה דמיינן בימה וימרו. יתקבל צלותנו ובאתנו לכל ישראל כאדם ובהון ושמיים וימרו, אמן. יהי שלמה רבה בשמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו, אמן. עושה שלום במרומיו והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימרו, אמן. We turn to page 90 and we rise for Kiddush. Page 90. Mr. Rennie Daniels coming up.
Okay. Shabbat Shalom. Two quick stories tonight about things hidden in plain sight. So this morning I was meeting with our president, David Harrison, and many weighty and important matters of the shul to talk about when we meet. So of course we spent our time talking about the new Peter Jackson Beatles documentary, which is called Get Back. I don't know if anyone's watching it. It's a really remarkable film, happens to be 9 hours long. So probably better to watch it in segments unless you have absolutely nothing to do for a 9-hour period. But early on in the film, and this is what David and I were talking about, there's an incredible scene where the Beatles are gathered around and they've been rehearsing, trying to create songs for a new album that they want to release, and also in preparation for a concert that they want to put on. They haven't played live in a couple of years at this point. And so John Lennon and George Harrison and Ringo are having a conversation with some of the management people about what the sets should look like when they have the concert. Like, should it be made of this material or that material? How, should it be two-tiered or one-tiered? This whole conversation. And if you listen carefully in the background, Paul McCartney's not involved in the conversation. He's sitting at the piano. And in the background, quietly, he's working out the chords to Let It Be. Okay, so literally, while they're having this conversation about mundane matters, what's it going to be, plastic or metal, Paul McCartney is on the piano writing in real time, arguably one of the greatest songs that's ever been written. And they have no idea that it's happening. It's only later that he'll come back and he'll say, "Oh, I have this song," and of course that becomes the name of the record. It's the last record that the Beatles released in 1970, and then the band breaks up about a month or two, I think, after the record itself was released. So right in plain sight. It's happening right in plain sight. Nobody has any idea. Story number one. Story number two from the Torah portion that we read tomorrow morning, which is Vayigash. Sandy's already nodding her head. So what's hidden in plain sight there, Sandy, is Joseph, right? Joseph. And you remember that the brothers have come back and they're having an encounter with this viceroy of Egypt. They have no idea who they're talking to. Happens to be Joseph. He looks different than the last time they saw him. It's their brother. They have absolutely no idea. And it's not until Joseph reveals himself that they finally realize, holy Toledo, we've actually been talking to our brother this entire time. Hidden in plain sight. And it just strikes me, that we go about our day-to-day lives, and all the time in our day-to-day lives, if we keep our ears and our eyes open all the time, there's just beautiful music. Everywhere. There's beautiful music everywhere if you can only hear it. And every single person that we encounter really is a brother or a sister. Shabbat Shalom. We turn to page 118 and we rise for Aleinu. Aleinu לשבח אדון הכל, התתרו לה ליוצא בראשית,
שלא עשנו כאויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתקבים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגביהם אלוהים. הוא אלוהינו אלוהינו, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. Page 120. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם עד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We pause at this time to remember with reverence the yahrzeits of our beloved departed that are observed tonight until tomorrow night, which is the 7th day of Tevet. Helen Monin Bass, Betty Kaiser Bachdal, Maurice Cooper, Agnes Costa-Leola, Theodore Du Bois, Morris Ehrenzweig, Annie Galler, Elmer Hackerman, Sarah Hinken, Lawrence H. Coleman, Paul Kraft, Helen London, Carl Morstein, Morton H. Poland, Nathan Sachs, Joseph Schnitzer, and Rose Slam. Zecher Tzadik Livracha, may their memories always be for a blessing. And will all of those people in a period of mourning or observing a yahrzeit tonight please rise and join me in reciting the Mourner's Kaddish, page 124. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'yimaru, amen. Yehi shmei Rab b'mevarach leolam ol me'ol maya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemeda kudasha brechu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran bi'alma v'yimaru, amen. Yehi shlama Rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimaru, amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'yimaru, amen. May your loved ones' memories be for a blessing. Quick announcements. Tomorrow morning, our weekly morning Torah study will be taking place on Zoom at 9 o'clock until 9:45. Looking forward to having people there with us. Tomorrow morning services, as always, are at 10 o'clock in person here in the Berman Reuben Sanctuary, and also to be found on Facebook Live. And tomorrow evening services will be at 4:45.
We also want to say a special Shabbat Shalom to all of those who are gathered in our sanctuary today. It's wonderful, of course, to have you, and to those who are gathered with us virtually. We will conclude our service on page 16. Oh, we've got something new. It's not necessarily new, just different. In the book of Genesis, which we're going to be finishing up pretty soon, people are always blessing each other, right? From the very beginning, and people sometimes get in trouble because they gave the wrong blessing to the wrong person, right? This week's Parsha, Jacob even blesses Pharaoh, so everybody gets a blessing. So I think we all deserve a little bit of a blessing right now. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find your long-awaited golden day today. May your troubles all be small ones, and your fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with love light shining, and a bluebird in every tree. May there be a silver lining back of every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrows. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet again. Shabbat Shalom.